Viia le Atua i lenei taeao fou. E fiafia lava e faafeiloai ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai foi ona mafuta mai i lenei taeao fou i se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame masani i Aso Tofi taitasi, le galuega o le leleiga mo tagata uma. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Viia le Atua ua mafai foi ona tatou aulia mai lenei aso fou i Lana tausiga ma Lana puipuiga i lo outou soifua aemaise foi so matou nei ola ae si o tatou tatalo. Viia lava oe lo matou Atua, e tumau pea ona tuuina atu le viiga, le faamanu ma le faaneetaga i lau afio. Pei lava o upu a le au soo, o ai ea a matou sulu i ai, o ai ea a matou o i ai, o ia te oe upu o le ola. Faapena se lagona o lenei taeao. Matou te o atu ai i ou luma Tama ma le loto faafetai. Le agaga ma le viiga i o matou gutu. Matou te faapea atu faafetai tele lava lo matou Atua. Faamalo i lau tausiga ma lou agalelei i si o matou atunuu atoa Tama. I lau tausiga ma lau puipuiga, i lau leoleoga aemaise foi lou alofa faasoasoa ma lou tamaoaiga, i le tino i le mafaufau atoa foi ma le agaga. Faafetai e talitonu ma le faatuatua o lo o umia pea Samoa i ou aao alofa, Tama. O lo o faamamalu pea ou aao i luga o si o matou atunuu. O lo o i ai pea lou agalelei i nai o matou tagata. Faafetai i lenei avanoa ua matou maua, Tama, i lenei foi aso fou ua e faaopoopo i aso o lo matou ola. Matou faapea atu ia tumau le viiga, le faamanu ma le faaneetaga i lau afio o le o le pule ma le mana uma lava, le ola ma le malosi faasoasoa i le aso ma le aso. Viia oe Tama. Tatalo ma valaau atu i lenei taeao. Afio maia e ala i le mana o lou Agaga Paia. Fesoasoani mai i le lufilufiina o lau upu ma le faasoa i lenei taeao. Alu ma le mana lau upu. Faauu lou atalii o se mea faigaluega mo lou Malo. Faamanuia foi i le faafofoga mai a si o matou atunuu. Avea lau upu o se meaai e suamalie i o matou loto ma o matou agaga i lenei taeao. Faamalosiau ai i matou, e aoao ai i matou, e faatonu e faapoto ai i matou, ina ia matou iloa ai le suamalie o le tagata ua tau amiotonu. Faafetai Tama i lau faaolataga. Faafetai le mana o lou toto Keriso. Faafetai au faamanuiaga aemaise o lau faamalumaluga i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia mai oe i lenei aso i fuafuaga, aemaise foi tiute ma faiva o le a aloafaiva i ai Samoa i lenei aso. Mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Tatalo foi e te faamanuia i le tapuaiga a nai o matou tama ma tinā matutua, o e foi ua malōlō mai tiute i faiva ma galuega, latou faiva tapuai o lo o faia i lea aso ma lea aso. Viia oe Tama ona o lou Suafa, Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. Ia, viia le Atua e toe faatalofa ma faafeiloai atu, malo le soifua manuia. Malo le onosai, malo le lavapapale, malo le folau. Talitonu ua le o toe umi foi se taimi, ia, po o ni aso o totoe o lenei tausaga i le tatou folau atu i le faaiuga foi o galuega o lenei tausaga. Ia, e lagona lava le agaga faafetai. Ia, malo foi le onosai. Talitonu foi e le o sologa lelei taimi uma o le tatou folauga. E i ai lava vaega sousou o le sami, ia, ae paga lea le alofa ma le agalelei silisili ese o lenei Atua, e le o mafai lava ona aveesea ona aao alofa, lana taitaiina mana i le soifua ma le ola o si o tatou atunuu. Ia, talitonu foi lea ua tatou feloai ai i manu, ae le o mala. Ia, faatalofa atu ai aloaia i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, a o se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame masani Aso Tofi taitasi, galuega o le leleiga mo tagata uma na saunia i le alofa o Keriso. Ia, o a mai le lua mafutaga ma lou Alii Faaola i lenei foi vaitau o le soifuaga. O lelei mea uma, viia le Atua. A o i ai foi ni mea ua faaletonu le agai atu i le faaiuga o lenei tausaga, ia o le upu lava a le Atua ma le finagalo alofa o le Atua ia i tatou, o lo tatou sulufaiga lea, o lo tatou maluapapa foi lea, o ia foi lea na te toe faaola, na te laveai, faatulai i tatou, toe faamalosiau i tatou, ina ia tatou taufetuli pea, aua tatou te faavaivai. Roma lona mataupu e 5 lea ua oo i ai le tatou tusi faasolo i lenei foi aso. Ia, ma se autū ua filifilia, o le olioli ma le filemu ma le faamoemoe tatou te maua ina ua tau amiotonuina i tatou iā Keriso. Viia le Atua. O le olioli ma le filemu ma le faamoemoe tatou te maua ina ua tau amiotonuina i tatou e Keriso. Viia le Atua. The joy, the peace, and the hope that flow from being made right with God. Amen. Tasi lea vaega fia faamamafa ma fia tele i ai se tautalaga i lenei aso, i lenei mataupu. Ona o ni mea tāua e fia faamalosia, ma fia faamanatu i lenei aso. Le olioli e te maua, le filemu e te maua, aemaise lou faamoemoe o lo o taatia mai luma e te agai i ai, pe a tau amiotonuina oe ona o lou faatuatua i le Alii o Iesu Keriso. Atonu tasi lea o se vaega e fia faamamafa i lenei aso, le matagofie o le faaolataga na tapena Iesu e te maua ai le olioli nei, e maua ai lou toafilemu mai le vevesi ma mea o lo o luitauina ma faalavelaveina ai lau savaliga, aemaise foi e faamalosia ai lou tagata e te agai ai pea i luma. E ui lava e sousouā le sau, e ui e gaoā le ala, e ui e tele faafatiatamai, e ui e tele luitau ma faigatā o lenei soifuaga, ae a e manatu i tua atu o faigatā, le faamoemoe o lo o taatia mai ai le nofoaga matagofie ua tapena e Keriso mo la tatou folauga, ona faatupu ai lea o lou malosi, ona avea lea ma faamalosiau e te le faavaivai ai. E ui lava ina e ui i mea faigatā o lenei soifuaga, ae a e manatu i le taui le faamoemoe ua tapena, pei lava ona faalaei au Keriso i lona ausoo, aua le atuatuvale o outou loto. I I le taimi o le lē mautonu ma le fememeaʻi foi o le ausoo, ina ua talanoa ia Iesu, ua lata mai le taimi e faataunuuina ai le finagalo o lona Tamā, ina ia tuuina atu ai o ia, ina ia sauaina, ina ia maliu, ae toe faatuina lava i le mana o le Atua. Na ia apoapoai ai ma faamalosiau i lona ausoo. Aua le atuatuvale o outou loto. Faatuatua pea i le Atua, faatuatua mai foi ia te au. Auā e tele mea e nonofo ai outou i le maota o lou Tamā. Ana leai, o le a ou alu e sauni se mea e nonofo ai outou. Afai foi ou te alu, ou te toe sau, ina ia i ai outou i le mea ou te i ai au. O lou faamoemoe lenā. O lou faamoemoe o lou mapusaga foi lenā. Ua uma ona tapena e lou Faaola o Iesu Keriso. O le oliolisaga lenā. O i inā foi e maua ai le filemu i lou loto, ona o lou faamoemoe ua uma ona tapena e Keriso. Ae maua e le tagata i lona faatuatua iā Keriso e tau amiotonu ina ai o ia. O le a tatou o i le tatou tusi faitau pei ona ia, oo i ai le faasologa o le tatou polokalame i lenei foi aso Tofi. Roma o lona mataupu e 5, ia, fia faitauina foi mai le fuaiupu muamua. Ia, o le a mafai foi ona tuuina atu, ia, aua foi lau faafofoga mai. O lo o faaulutalaina lenei mataupu o le alofa tunoa na tupu ai le ola. O le alofa tunoa na tupu ai le ola. O lenei, ua tau amiotonuina i tatou i le faatuatua, o lea ua tatou lelei ai ma le Atua, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O ia foi ua tatou maua mai ai le taitaiga i lenei alofa tunoa, tatou te i ai i le faatuatua. O lo o mitamita, mitamita foi i tatou ma le faamoemoe i le manuia mai le Atua. E le gata foi i lea, a ua tatou mitamita foi i puapuaga, ina ua tatou iloa o le puapuaga e tupu ai le onosai. O le onosai e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le faamoemoe. O le faamoemoe foi e le mā ai, auā ua faamaligi mai le alofa o le Atua i o tatou loto e le Agaga Paia, ua foaina mai ia te i tatou. Viia le Atua. Viia le Atua. O le olioli, o le filemu ma le faamoemoe ina ua tauamiotonuina i tatou. Amene. Manaia upu tomua o lenei foi mataupu ua tatou oo i ai. Pei lava ona tui mai pea e le aposetolo le faatuatua e tauamiotonuina ai, e le o galuega ina ne i mitamita lava se tasi. Lea la ua oo mai lenei mataupu, o lo o faa-Peretaniaina the joy of faith. O le olioli ona o le faatuatua, ona o lea e faasamoaina foi o le alofa tunoa na tupu ai le ola, ae pei o lea e faaperetaniaina o le olioli e maua i le faatuatua. Ia, o vaega taua ia o lo o fia tulituliloa i le tatou polokalame ina ia e iloa ai Samoa. Atonu o lo o e tuufesili, o lo o e taumafai foi i ni auala eseese i le tino nei e maua ai lou olioli. Atonu ua e le iloa ua leai se filemu i so o se vaipanoa o lenei soifuaga, ma so o se taumafaiga o lo o e taumafai ai e saili ai se filemu moni, se olioli moni o lou loto. Ua na o se taimi puupuu e te maua ai se fiafia, ona o se faamanuiaga po o se taui foi o se tautua ma se auaunaga. Atonu foi e toafilemu i nai nisi o taimi, a o le tele lava o le taimi o lou soifuaga, o lo o matuā felutiaʻina, o lo o matuaʻi vevesi, leai se toafilemu, leai se malōlō lou mafaufau. E le iloga se mea e faapena ona lugā lalo ma fefelefeleaʻi i ai manatu ma mafaufauga. E leai lava se toafimalie, e leai se filemu. Atonu foi, o lo o faapena ona fai lau auaunaga i lea vaega ma lea vaega o lo o matuaʻi e punouaʻi e faatino ou tiute ma ou faiva, e aunoa ma sou mafaufau, o i ai se faamoemoe o taatia mai luma. E le o i ai sou faamoemoe i tua atu o lenei soifuaga, o lo o gata lava mea e te faamoemoe i ai i le olaga lenei. O le taua lena o se faamalosiau, o se faamanatu i lenei aso, i le olioli e te maua mai ia Keriso, i le filemu moni e te maua ina ua tauamiotonuina oe e ala i lou faatuatua i le maliu o Keriso, le faamoemoe o lo o taatia mai i o ta luma. Le taunuuga lea o lau tamoega, le taui lea o lou tautigā, aemaise foi se tautinoga ua e tautino i ai, e te talia ai Iesu e avea ma Alii ma Faaola e tauamiotonuina ai oe. E ala i lou faatuatua i Lona maliu, e te saofaga ai i lenei faamoemoe ua tapena e Keriso. Ua tauamiotonuina i tatou i lo tatou faatuatua. Fai mai le faaiuga o le autu, o nei mea uma, o le olioli, o le filemu ma le faamoemoe, e maua ina ua tauamiotonuina i tatou. Viia le Atua. O lea ua tatou lelei ai ma le Atua ona o lo tatou Alii. O lo o manino le Afioga Paia a le Atua. Sa avea i tatou ma fili. Sa avea foi le Atua mo tatou fili. Sa le manatu i ai le tagata. Sa le talitonu i ai le tagata. Sa vavamamao foi ma le tagata. Ae ina ua tauamiotonuina i tatou, e ala i lona maliu, e le gata ina tau fanau, ua tau aiga ai i tatou, a ua avea ai foi i tatou ma uō a le Atua. Viia le Atua. O ia foi ua tatou maua mai ai le taitaiga i lenei alofa tunoa. Tasi lea vaega taua o lo o maua ai. O ia e maua ai le taitaiga o i tatou i lona alofa tunoa. Atonu ua e le iloa ua taitaiina oe faamatau e i'a. Ua taitaiina foi faapautolo e loi pei o ia upu a le atunuu. Ua leai se taitaiga tonu. Ua taitai oe i le poto salalau. Ua taitaiina foi oe i manatu o tagata. Ua taitaiina foi oe i lou lava iloa ma lou atamai. A ua e le naunau i le taitaiga lea a le Atua e ala i lona alofa tunoa. O le taitaiga o lo o i ai le alofa tunoa. Amene. A oo ina taitai i taua, tatou te savavali ai i ala lafulemu. Lea e fai mai ai Tavita, na te taitai ia te au i le ala o le amiotonu. O i na te faafoisia mai ai lou agaga. Na te taitai ia te au i le ala lafulafuā, e ui foi ina ui i le vanu o le ata o le oti, ae fai mai a e le fefe i se mea leaga, leaga o lea e taitai e le leoleo mamoe lelei. O lea e faatuatua i le alofa o le Atua na te taitaia o ia i ala lafu lemu, i ala lafulafuā, i ala o lo o i ai le oti ma le maliu. Ae le fefe ai o ia. Aisea? Auā na te iloa o lo o taitai o ia i le agalelei o le Atua. Viia le Atua. O i tatou, o ia foi, o ia foi, tatou te maua ai le taitaiga i lenei alofa tunoa. Amene. Atonu tasi lena vaega e le o maua ai sou filemu. Ua leai ai se olioli i lou loto, ona ua pei ua taitai faamatau oe e le tele o tagata o lo o i luga atu o oe. Ona ua e fefe, ona ua le mafai lava ona e tu i se sao ma faia le amiotonu, ma faia lau filifiliga e tatau ona fai, ona ua taitai oe e le isi tagata ona ua e fefe. Ua e le iloa le taitaiga tonu ma le faasinomaga o lou ala e tatau ona e savali ai. A o le matagofie lea o lenei savaliga, lea ua molimau i ai le aposetolo. E tauamiotonuina oe i lou faatuatua. O lea ua, ua e lelei ai ma le Atua. O ia foi lea na te taitai, na te taitai oe i lona alofa tunoa. Viia le Atua. Tatou te i ai i le faatuatua, o lo o mitamita foi tatou ma le faamoemoe i le manuia mai le Atua. Viia le Atua. O le taitaiga lea a le Atua i lona alofa tunoa, e te taunuu ai i le faamoemoe ma le manuia ua tapena e lo tatou Atua mo i tatou. E le o le oliolisaga lea. E le o le filemu ea lea ma le faamoemoe o lo o faaautu i ai le tatou polokalame i lenei aso, e te maua pe a tauamiotonuina oe i le alofa tunoa o Keriso. Viia le Atua. E le gata foi i lea, a ua tatou mitamita foi i puapuaga, ina ua tatou iloa o le puapuaga e tupu ai le onosai. Viia le Atua. E leai se isi e mitamita i ni puapuaga. E leai se isi a oo mai ni faigata ma ni luitau o le soifuaga lenei, ae vaai atu o la e mitamita ma ataata. Impossible. E le mafai ona tupu lena mea. Viia le Atua. A oo mai puapuaga, a oo mai faigata, na o le faanoanoa, na o le le fiafia, na o le ita, na o mafaufauga le lelei, o a uma mea uma e mafai ona tupu ia te oe pe a oo mai ni puapuaga. Na o le fia taui ma sui, na o le fia faatupu o se faalavelave. O mea uma ia, pe a oo mai ni puapuaga i lau savaliga, ona o se isi tagata, ona o se isi uso a tagata. Aua e le mafai ona oo fua mai le puapuaga ia te oe, e ala ona e fetaiaʻi ma puapuaga, ona o se mea ua faia e se isi tagata ia te oe. Ae peitai, fai mai le tala a le aposetolo, e le gata foi, ae tatou te mitamita i taimi o puapuaga, ina ua tatou iloa o puapuaga ia e tupu mai ai le onosai. Amene. Tatou te le tatalo la ina ia oo mai ni puapuaga, ina ia faatupu ai lou onosai. A o le taitaiga lea o oe e le alofa tunoa lea o le Atua, e i ai foi taimi e faaui ai oe i tiga. Amene. Talitonu foi e te ioe i ai ma au i lenei soifuaga ma lenei savaliga, amuia oe, pe afai e te le i ui lava i ni faigata ma ni puapuaga. Amene. A lea ua aoao manino le aposetolo i lenei taeao, e aoga foi taimi faapea e te ui ai puapuaga e faatupuina ai lou onosai. Amene. A o luga atu lava o le vaega lea, e taitaiina oe e le alofa tunoa o Keriso. Amene. O le a le uiga o lena mea? O le taua lea o le taitaiina o oe e le alofa tunoa lea o Keriso. Auā a oo mai puapuaga, o lo o uu pea lou lima i Keriso. O lo o sapai pea oe e le Alii Faaola. O lo o i ina foi o ia e fesoasoani ia te oe. Mai o lau laau ma lou tootoo o ia e faamafanafana ina ai oe. Amene. Na te lē tuulafoaina i tatou Samoa. Na te lē tuulafoaina i tatou. E muamua, e mulimuli e ogatotonu i so o se mea tatou te i ai. E i ai pea o ia ma oe. Amene. Viia le Atua i lenei taeao. O le onosai foi e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa foi e tupu ai le faamoemoe. Leaga a oo mai fita ma faafitauli ma luitau o le soifuaga lenei, a ua leai sou onosai, o le a le mea e tupu? Na o faafitauli, na o puapuaga, na o misa ma taua, le taui masui ma le loto leaga, ma le tau faaleaga. O mea ia e oo i le tagata e le o taitaia i le alofa tunoa lea o le Atua. E le mafai ona laa na onosaia mea tiga o le soifuaga. E leai se onosai, aisea? Ona e le o faapena ona taitai i le alofa lea o Keriso. Viia le Atua. Leaga a i ai lou onosai e tupu ai lou mautinoa. O lou mautinoa foi lena, e le mafai ai ona e tauimasui i se uso, po o so o se tasi e faapena ona agaleaga ia te oe. E maua pea lou onosai ma lou faapalepale. Viia le Atua. O le mautinoa lea e tupu ai le faamoemoe. Amene. O i ina foi i lou onosai lea e mafai ai ona soalaupule se mea faigata o lo o tupu i le lua va ma se isi tagata. O i ina e tuu atu ai le mautinoa ia te oe, le confidence, le assurance, e faapena ona e maua ai i ina ina ua e onosai i taimi o faafitauli, ina ua maua se avanoa e te faamagalo ai i sou uso a tagata. Viia le Atua, ua e maua le faapalepale, ua e maua le onosai, ua e tuu le avanoa i si ou uso a tagata. Ua maua ai ma le faamoemoe. Amene. E le o se avanoa ea lena se i faapupula atu ai i lena tagata. Viia le Atua. Le Keriso manumalo. Le tauamiotonuina ua tauamiotonuina ai oe. Le olioli ma le filemu o le Atua ia te oe, ina ua oo mai puapuaga, ina ua lua faafetāgaʻi ma luʻitau o le soifuaga, a o i ina e pupula ai le olioli lena i totonu ia te oe. O i ina e tumau ai ma faamausalī ai le filemu ua totoina i lou loto. O i ina foi e i ai le mautinoa e te faapea atu ai, ma faailoa atu ai i lou uso a tagata, po o se tasi ua faapena ona agaleaga ia te oe, le faamoemoe atalī ua tapena e Keriso. O avanoa taua ia. O avanoa ia e mafai ona pupula ai le moli i le pogisa, pe a i ai le onosai ia te oe. Pe a e ui i puapuagā, ona o nisi tagata o lo o faapena ona feita ia te oe. Ona o nisi tagata o lo o faifai upu ia te oe. Ona o nisi tagata o lo o faia ni amio leaga ia te oe. Ona o nisi tagata o lo o, ta, o lo o latou taufaaleaga ia te oe. Ma afaina ai lou tamaliiga. Ae a e maua le onosai lea. Ae a taitaiina oe e le filemu lea o Keriso. E faapena ona susulu pea le olioli i lou tagata. E i ai pea le toafilemu i lou tagata, a o se avanoa e faapupula atu ai le faamoemoe ua tuu e Keriso i lou loto. Viia le Atua, e maua ai le mautinoa, o le mautinoa foi e maua ai le faamoemoe. O le faamoemoe foi e te lē mā ai, auā ua faamaligi mai le alofa o le Atua i o tatou loto i le Agaga Paia, ua foaina mai ia te i tatou. Viia le Atua. Viia le Atua. O le sitepu lea e faasavali ai oe. O laasaga ia e te ui ai, ona o le taitaiga lea a le alofa tunoa o Keriso. Viia le Atua. E oo lava i le vaega mulimuli e te lē mā ai. Amene. E toafilemu ai lou loto i taimi o faigata. Auā so o se faigata e te lua faafesagai, e le faapea e sau lava na o ia. E i ai lava le tagata na ia faatupu se mea ua afaina ai lou loto. E i ai lava ni tagata ua taupulepule ma faia ni mea leaga ua afaina ai lou tamaliiga. Ae peitai, a taitaiina i tatou i le alofa tunoa lea o le Atua, e te ui ai i faigata, ae maua pea lou onosai. E tupu ai lou onosai ma maua ai lou mautinoa. O lou mautinoa foi lea, e tupu ai le faamoemoe, e te lē mā ai. Viia le Atua. Fai mai e te lē mā ai, auā ua faamaligi mai le alofa o le Atua e ala i, le, i lona toto. E le Agaga Paia ua foaina mai ia te i tatou. Tasi lena vaega taua. Amene. O le taitaiga lea a le Atua. E fetalai manino lava Keriso i lona ausoo ae le i afio o ia i le lagi. Aua ne i outou o ia outou faatalitali se i afio ifo le mana lea o le Agaga Paia na te taitai ia te outou. Viia le Atua. Viia le Atua i lenei taeao. Auā na maliu Keriso i ona po e tatau ai, ina o vaivai pea i tatou, o le sui o ia o e faalematau. Auā e toe ina le mafai ona oti o se tasi e sui ai le ua amiotonu, a o le ua agalelei, atonu pe faamalosi se tasi ona oti e sui ai o ia. A ua faaalitino mai le Atua lona lava alo, lona lava alofa ia te i tatou, ina ua maliu Keriso ma sui o i tatou, a o tatou agasala pea. Tasi lea vaega fia oo i ai se tautalaga ma faamalosiau ai pea i le tatou savaliga ma le soifuaga o lo o tatou i ai nei. E le i faatalitali foi Keriso seia e lelei, seia ou lelei ona maliu lea o ia e totogi ai lau sala. Fai mai le tala a le aposetolo, na maliu lava o ia, a o tatou agasala pea. Samoa si ou atunuu pele. O le tauamiotonuina o i tatou. E le faatalitali le Atua seia e lelei. Ma e mautinoa e leai foi so tā lelei. E leai se taimi e atoatoa ai so tā lelei. Leaga e te lelei nei, e te poto nei, ae te valea taeao. E te lelei nei, ae te leaga i le isi 5 minute. E fesuisuiaʻi le tagata. E te fiu foi e faatalitali i se taimi e te atoatoa ai ma e lelei. Ua i ai le talitonuga, o le isi manatu tauave lenā o le tele o tagata. A lauga atu i ai le upu, Talitonu foi o lea e te faalogologo mai, o lo o e manatu ifo foi pe faapefea ona tau amiotonuina lenei tagata agasala. E le mafai. Atonu o lo o e manatu ua loloto ma ua tele naua ou sese ma au agasala. Atonu i lou manatu e le mafai ona faamagaloina lau sala ua tele naua. Ua loloto ma mamao le mea ua e toe sola ese ai ma lou Atua. Ua leai sou faamoemoe tou maua se avanoa e toe tau amiotonuina ai oe, ona ua tele naua ou sese ma ou leaga i luma o le Atua. Ae Samoa si ou atunuu pele i lenei taeao. O le feau lea o le talalelei. E fia molimoli i lou finagalo i lenei taeao. Fea lava o e faafofoga mai ai. O le a le tulaga, o le a le olaga, o le a le loloto o le agasala. O a mea leaga uma ua e faia, ua e manatu, ua leai sou faamoemoe. E le toe i ai sou avanoa, e le toe magalo lau sala. Mai le tala a le aposetolo. A ua faalitino mai e le Atua lona lava alofa ia te i tatou, ina ua maliu Keriso ma sui o i tatou, a o tatou agasala pea. Amene. A o tatou agasala pea. Ua maliu o ia e fai ma sui o oe, e fai ma sui o au, e fai ma sui o i tatou uma. Amene. O ia na sui tulaga ia i tatou. Viia le Atua. Ata manino foi ia i taimi o ona puapuaga, na sui tulaga ai o ia. Le alalaga lea a tagata, o ai ina ua fesili Pilato, o ai tou te manao e tatalaina atu? O le ata manino lea o lo o valivali mai i le sui tulaga o Keriso e sui ai le pagotā amioleaga. E sui ai le tagata fasioti tagata, le tagata matagā ma le eleelea, le tagata sa faalepuipuiina ona o solitulafono ua matuā tele nauā. Ae fai mai le alalaga a tagata, tatala mai. Tatala mai le pagotā lena, ae faasataulo iā Iesu Keriso. Le Alii Faaola e leai sana sala. A lea ua molimau ai le aposetolo. Ua maliu Keriso ma sui o i tatou, a o tatou agasala pea. Samoa e si ou atunuu pele, le feau o le faaolataga, le feau o le talalelei mo oe ma au i lenei aso. Na maliu lava Keriso e fai ma sui o i tāua, a o tā sesē pea ma tā agasala pea. Samoa e te lē faatalitali se i e lelei. Come as you are. Sau faapena. Sau eleelea faapena. Sau palapalā faapena. Sau amioleaga faapena. Ua uma ona sui tulaga i Keriso lau sala. Ua uma ona totogi e Keriso lau sala. E te lē tau totogia lenei sala ua uma na sui na totogi e Keriso e ala i lona toto. O le faamoemoe foi e lē mā ai, auā ua faamaligi mai le alofa o le Atua i o tatou loto. Ua foaina mai ia te i tatou. Ua faamaligi mai le alofa lea o le Atua i o tatou loto e le Agaga Paia. Tatalo ia fesoasoani atu le Agaga Paia ia ai o loto ma finagalo i latou uma o lo o mafai ona faafogafoga mai luga o lenei polokalame. Ia tatou mautinoa ai, a o tatou sesē pea, a o tatou feseseaʻi pea, a o tatou lē mautonu pea, a o tatou ola pea i le agasala ma le toʻilalo popo i faiga a le tiapolo. Ae na maliu lava Keriso e fai ma sui o i tatou. Viia le Atua. O le faataunuuina foi lea o le finagalo alofa o le Atua i le tagata. Na maliu ai Keriso e fai ma sui o oe. Na maliu ai Keriso e fai ma sui o i tatou uma. Viia le Atua. Fai ma sui o tatou agasala pea. O lenei, ua tau amiotonuina nei i tatou i lona toto. E lē faaolaina ea i tatou e ia i le toasā i se a. Amene. O le vaega, le isi vaega lea e fia faamamafa. Le alofa tunoa o Keriso na maliu ai e fai, e sui tulaga ai oe ma au, ina ia laveaina mai ai oe i le faamasinoga amiotonu a le Atua sa tatou talanoa i mataupu ua tuanai, ona e i ai foi le toasā o lo o mulimuli mai. Mai le Afioga Paia a le Atua e muamua mai lona alofa, ae mulimuli mai lona toasā. Afai la e tau amiotonuina i tatou i le toto a Keriso, fai mai loa le tala a le aposetolo pe o le faafesili e le aposetolo le vaega mulimuli o le fuaiupu lea, e a? E le faaolaina ea i tatou i le toasā i se a? Viia le Atua. Viia le Atua. A oo ina tau amiotonuina i tatou, a oo ina faamagaloina i tatou e Keriso, ua faasaoina mai foi i tatou i le toasā o le Atua. Amene. Viia le Atua. Viia le Atua. Auā afai ua lelei i tatou ma le Atua i le maliu o lona alo, ina o fai i tatou ma ona fili, e matuā faaolaina lava i tatou i lona soifua, o i tatou ua lelei ma ia. Le polokalame lea o le leleiga mo tagata uma. Amene. Le augani lea a le aposetolo mai peiseai o lo o aioi mai i le Atua e ala atu ia i matou. Foi mai se i lua lelei ma le Atua. Viia le Atua. Afai ua lelei tatou ma le Atua i le maliu o lona alo, ina o fai i tatou ma ona fili, e matuā faaolaina i tatou i lona soifua, o i tatou ua lelei ma ia. Amene. Hallelujah. You need to be reconciled with God. Ua manaomia ona toe faalelei taua ma Keriso. Amene. Viia le Atua. Viia le Atua, matagofie le upu a le Atua i lenei taeao. Manaomia ona faia se leleiga ma le Atua. Amene. Tatou faalogologo ma le manino i lenei taeao i le tele o lenei alofa. How can someone die? E faapefea ona oti se tasi mo i taua ma sui tulaga ia i taua, a o lea lava ta te sesē pea, a o lea e te agasala pea. Amene. Pei e le, e le make sense, e le, e le fetaui i lou mafaufau faaletagata pe a e vaai faaletagata. Amene. Aua a faapea o au lea e fai mai ai lau amio, e te agaleaga mai ma e faifai upu mai, ma e loto leaga mai, ma e fai mea leaga uma e tauvaleaina ai lou tagata. Faamata o le a sa'u tali atu ia te oe faaletagata. Amene. Ou te faamagalo ia te oe, ou te alofa atu ia te oe, pe ou te alu atu e aumai oe ma opo oe, a o le te agaleaga mai ia te au. Faigata tele. E matuā faigata tele i le mafaufau faaletagata ma le soifuaga ma le natura faaletagata, leaga o le mafuaaga lena o misa ma fevaevaeaʻiga o lo o i ai nei. Mafuaaga lena o le leai o se loto gatasitasi ma se galulue faatasi o tagata. Mafuaaga foi lena lea e matau atu ai i le feupuaʻi ma le fetusiaʻi o taitai o Malo. E o lo o tutū mai le foe e faafoefoeina le atunuu. O lo o matauina pea le leai o se tasi e atinae faatasi ai. O lo o faapena lava ona sisi lava le fua a le tagata lava ia. O lo o tausisi lava le sao o le tagata lava ia. O lo o atiae lava le mea ua manatu ma tonu i le tagata, o lona sao lea, o lana aiatatau lea, o le tonu lea i lona lava manatu. E le o i ai lava se loto e tasi ma se galulue faatasi e atinae ai se mea lelei aua le manuia o Samoa ma a taeao. Viia le Atua. Aua afai ua lelei i tatou i le maliu o Lona alo, a o fai i tatou mona fili, e matuā faaolaina lava i tatou i lona soifua, o i tatou ua lelei ma ia. E manaomia ona faalelei, talitonu foi, o le mea lea ua tuai ai ona lua faalelei ma le isi ou uso a tagata. E manaomia ona faalelei oe ma le Atua. Leaga a oo ina lelei oe ma le Atua, ona mafai foi lea ona e lelei ma le isi tagata. E le mafai ona e faalelei ma maua sou loto lelei ma se onosai ma se filemu ma se olioli i lou loto. E te talitali ai i afā ma matagi o le soifuaga, pe a le faia muamua se lua leleiga ma le Atua. O le lua leleiga lea e tau amiotonuina ai oe. O le lua leleiga lea e taitai ai oe e le alofa tunoa o Keriso. O le leleiga lea e te ui ai i souā ma matagi ā o le soifuaga, ae mau pea le toovae, auā o lo o matuā tele le onosai. Ua ia te oe le mautinoa, aisea, leaga la e taatia mai lou faamoemoe. E te le manao ai e lepeti le nofo lelei o uso a tagata. Fai mai e te le mā ai. Aisea? A ua faapupula atu ai le olioli lea, le filemu lea o Keriso, ma le faamoemoe i le ola atalia. Viia le Atua. A le gata i lea, a ua tatou mitamita foi i le Atua, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o ia ua tatou maua ai lenei leleiga. Viia le Atua. O ia tatou te maua ai lenei leleiga. E i ai le manatu o le a faagata ai i i le tatou polokalame, ona o le tatou taimi, a ua manaia tele le vaega lea ua faaiu mai ai i i le ogatotonu le mataupu lenei, le fuaiupu e 11. Fai mai e le gata ua tatou lelei ma ia, ae o ia tatou te mitamita i lenei Atua. Aisea? Ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso ua tatou maua mai ai lenei leleiga. Samoa e si ou atunuu pele. E le o se feau taua lenei e toe tapu'e ai lo ta sa. E toe avatu ai nisi manatu e poupou ai lo ta sa i le agai atu i le Kerisimasi i lenei tausaga. Le faamanatuina o le aso soifua, le faamanatuina o le Kerisimasi. E le o se feau lelei lenei e tapena ai lo ta sa mo le faaiuga o lenei tausaga. Ai se manaia, auā o le vaitaimi foi lea o le tausaga e masani ona fai ai reunion a aiga, e omai faatasi ai aiga, toe fusifusi ai manua o le folauga. Se i toe fofō ai ni faafitauli ma ni manuaga o le taua, se i toe suisui ai le neti ua masaesae, le upega ua masaesae, se i toe fonofono ai ie ua pupū ma masaesae i matagi agi o le savaliga o lenei tausaga. Fai mai le mitamitaga o le aposetolo, e le gata ai lea, ae ou te mitamita, tatou te mitamita foi i le Atua, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O ia ua tatou maua mai ai lenei leleiga. O a mai oe? O a mai le siomaga o lou aiga? O a mai le siomaga o lau falefaigaluega? O a mai le siomaga o lou nuu? O a mai le siomaga o lou itumalo? O a mai le siomaga o lau ekalesia? O a mai le siomaga o lou Malo? O i ai ea se leleiga? O i ai ea se loto gatasitasi? O i ai ea se loto e tasi? Tatou te galulue ai ina ia fausia se mea lelei, ina ia fai ni atinae aua le soifua manuia o Samoa mo a taeao. O i ai ea se leleiga i va o uso? O i ai ea se leleiga i va o fanau ma matua? O i ai ea se leleiga i va o taitai o Malo? O i ai ea se leleiga i totonu o le Ekalesia, i le va o Ekalesia aemaise le aufaigaluega a le Atua? A mea lea avea le mitamitaga o le aposetolo lea ua faaiu i ai le tatou, o le mitamitaga lea. E le gata i lea, e le gata ina ua faaleleia i tatou, ae tatou te mitamita foi i le Atua ona o Keriso ua tatou maua ai le leleiga. Amene. Viia le Atua. Faalelei muamua oe ma le Atua. Leaga a lua lelei ma le Atua, a oo ina tauamiotonuina oe e Keriso, e ala i lou faatuatua, e tupu ai le olioli. E te maua ai le filemu. E te maua ai lou faamoemoe. E maua ai lou onosai. E taitai ai oe i le alofa tunoa o Keriso e te le mā ai. Aisea? Leaga ua i ai le mautinoa i lou faamoemoe o lo o faatali mai. Samoa e po o a faigata, o a mea leaga na tatou faia, o a mea leaga na tatou faia ma faatupu ua vevesi ai Samoa, ua vevesi ai aiga, ua vevesi ai ekalesia, ua vevesi ai nuu ma Malo. Fai mai le tala a Paulo, na maliu lava Keriso e fai ma sui o i tatou, a o tatou vevesi pea, a o tatou leaga pea, a o tatou agasala pea. Viia le Atua. O lenei, ua tauamiotonuina nei i tatou i lona toto, e le faaolaina ea i tatou e ia ai lona toasa aisea. E te magalo loa, e te salamo loa ma e sau, ma e tautino, ma e faamaualalo i luma o Keriso. E te magalo i lona toto. E faasaoina mai i tatou i le toasa o Keriso. Ae te lua lelei ai ma le Atua. A oo loa ina lua lelei ma le Atua, ona lua lelei loa foi lea ma le isi tagata, ma le isi ou uso a tagata. Agalelei le Atua fesoasoani mai, faalautele, faapupula, faamalamalama atili lana upu. Manaia, avea lenei feau e molimoli atu ai se feau taua o lenei tausaga. Manaia ae faaiu le folauga o lenei tausaga, ua lua toe faatalofa ma lou fili. Pei lava ona molimau foi Paulo, sa fai taua ma fili o le Atua, a ua totogi e Keriso le tasala ua ta lelei ai ma le Atua. te le toe tau faamoemoe foi i se isi e totogia lau sala i le lua va ma le isi tagata ua uma ona totogi e Keriso. Fai mai e totogi lava a o ta agasala pea. E le i faatali Keriso. E le i faatali le plan a le Atua mo le togiola se i o ta lelei. Na sau a Keriso. Na maliu. Na tagumia ma toe tu manumalo i le mana o le Atua. A o lea lava ta te ola i le agasala. Viia le Atua. Viia le Atua. Afai ua lelei i tatou ma le Atua i lona maliu, i le maliu o lona alo, ina o fai i tatou mona fili, e matuā faaolaina lava i tatou i lona soifua o i tatou ua lelei ma ia. Tama faafetai, viia oe i lenei taeao ona o lau upu. Faafetai i lou fesoasoani mai e faamalamalama lenei feau. Te tatalo le Atua ia molimoli atu e lou Agaga Paia i aai o loto ma finagalo. O ai ni uso, o ai ni aiga, o ai ni nuu ma ni itumalo, o ai foi ni taitai o lenei atunuu, o ai ni taitai o lau ekalesia ma le tino Keriso o fevaevaea'i. O ai se tasi e le o i ai se olioli tama. O ai se tasi e le o i ai le filemu ma se faamoemoe i le ola atali. E le o se avanoa lenei tama ou te tatalo ai seia e fesoasoani atu e ala i lau upu i lenei taeao. Galue atu lou Agaga Paia, galue mai i o matou loto. Faatupuina tama i o matou loto le talitonu ma le faatuatua i le mana o lou toto Keriso, matou te mamā ma magalo ai. Viia le Atua. Faaiu le tatou polokalame i lenei aso. Feau lava lenei o le leiga mo tagata uma. A ua e manatu e fai se leleiga ma le Atua i lenei taeao, e le tau totogia lau sala. Ua uma ona togiolaina e ala i le maliu o Keriso. Tau lava o lou faatuatua e tau amiotonu i nai taua. Ona e mulimuli mai lea i upu o lenei tatalo. Le Atua le Tama, faafetai i lau upu. Ua ou faalogologo ma le manino i lenei taeao, ma ua ou lagona ai o au o le tagata agasala. Ua tele loto ua manuanu'a ona o au. Ua tele tagata ua faaleagaina ona o au upu ma au tala. Faamolemole, faamagalo mai a'u le tagata agasala. Ou te faatuatua i le mana o lou toto Keriso, ou te mamā ma magalo ai. Tuuina atu lou nei ola, ou te taliaina oe e avea ma alii ma faaola o lou olaga. Faafetai i lau faaolataga Keriso, ua ou faaolaina i lou alofa tunoa ona o Keriso. Amene. Ia, viia le Atua i lenei foi aso matagofie, lagona lava le olioli o le loto ma le agaga faafetai. Ia, ona o le faasoa mai foi a le Atua mo i tatou uma lava, nei lava feau ua aumaia mo i tatou fausia ai se leleiga ma le Atua, ia aemaise foi o se leleiga mo lou uso a tagata. Amene. Ia le Atua. E le gata i lea, ua tatou mitamita foi i le Atua, ona o Keriso Iesu. O ia ua tatou maua mai ai lenei leleiga. Amene. Ia, alu lenei aso, sue lou fili, ai se tasi sa e ita i ai, faatalofa lea i ai. Ave faa-lunch, ia, malu o e fai se lua tala. Soalaupule lelei, aua e te masalosalo. Afai na e tataloina lena tatalo mai le taele o lou loto, ua tau amiotonuina oe e ala i le toto o Keriso. Welcome to the family of God. Faamanuia le Atua fuafuaga o lenei aso ma le agai atu foi i faaiuiuga o lenei tausaga. Ia, pule alofa o lo tatou Atua, tatou te toe aulia lena vaiaso. Ia, i se ola ma se malosi, ia tatou te toe feiloai foi i le faaopoopoga o lenei polokalame mo le taimi nei. Faatofa faasoifua ia si o tatou atunuu Samoa. God bless.